Hæ, ég heiti Aron Ingi og ég horfði á íslenskum torfæruna. Jæja, þá erum við komin til Vestmannaeyja. Aron Ingi Svansson. Já. Sæll og blessaður. Sæll. Team Stormur. Já, það er Team Stormur. Hvað er þetta búin að vera að fikta sem við komum síðast? Það er nú frekar mikið bara. Það er búið að mála og svona ganga frá öll að svona almennilega. Eitthvað lítið slöngur, allt komið bara í glusárar. Já, það er liðugt og gott. Já, já, þetta er ekki allt fast í þessu þeirra. Er þetta einhver sérstakir ástæður sem þetta skipt út hérna yfir í ján? Ég var að ræða það eitthvað. Já, endilega. Egilsstöðum í fyrra. Já. Ná slitnaði eina slanga sem ég var ekki með. Þú meinar? Það var þrýstislangan á stýrinu og maður keyr allalega þangað og eða pinningu að fara þangað og get ekki keppt síðan. Hvað þú ekki redda þessu þér á staðnum? Nei. Þetta bara pása á keppnuna og... Það hefði verið gott sko. En það var ekki alveg svoleiðis. Það er svona... Það er aðeins verið að breyta þessu. Svona helstu slöng, helsta dótið er bara í rörum. Já. Það er allt bensíker og allt svoleiðis. En kæli, það er þá í slöngum? Bara rétt svo. Annars eru álrör undir öllu bílum. Sanns að það er ekkert undir hún. Það eru bara fjögur álrör og búið. Já, ok. Það er ekki slöngur út allt, sko. Nei, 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 ok. Það er svona bíllinn eiginlega, þannig séð svona tómur bara undir, gott að komast að öllu. En þegar þú keyrir yfir eitthvað, er það skeppt alveg? Það er bara plata undir hún öllum. Já, ok. Það er svona, ætti alveg að vera safe með það allt, sko. Já. En þetta er einhver annar mótor að það ekki? Við erum komin með stóra mótorinn á til. Hvað, fresti blokkinn og kom slífunum í. Ok. Nei, svona, það á bara að vera komið svona skemmtilegu mótoráttur. Og hvað eru að tala í hestöflum hægna? Það er þetta farið fullt af hestöflum, en... Hvað ert þú oft að taka út þér inn í? Cirka? Ég er auðvitað bara í svona... Þú eru hengdi og lífur einhver, sko, þú veist það? Já, það er alltaf, manum því. Það er sko, með að við erum að blása svona 40 PSI, þá erum við að tala svona 750 til 850. Og jú. Ertu líka með nýttur? Já, það þarf að vera. Varstu með það líka að vera það? Já, bara lítið. Aðeins þarra núna. Aðeins þarra núna. Hver að byrja það? Hefur alltaf verið nýttur á hún? Já, hún fer að spúna upp turbínu, hún er svo stór. Annars er bara ekkert að frétta niðri, sko. Já, já, og svo okay. Lágstóli konverter, sko. Að ég þarf eiginlega að skjóta smá nýttur á fyrir að koma hann upp á blásturinn. Já, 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 já. Því að þetta er svo fá kúping. Nýtrúið redda því, sko. Já, þessi þú ert að nota það til að bjarga þér. Eins og Ingo og fleiri eru búin að vera að gera núna. Já, fá snerpun inn. Já, þannig að það sé ekki neitt döðu punkt. En það er sattalega, það getur alveg hrjámann, sko. Það er, ég er ákveld búin að vera hugsa út í þetta að fara í annan konverter en ég er mest rættur að fara bara í skiptingavesen þá. Hvað við nú konverterinn að stóla hjá þau hvernig? Já, þú ert með hérna heimalltíðan ljónakassan? Já. Sem eru típið það ekki? Jú, eitthvað svona. Já, alveg rétt, alveg rétt. En það, þú veist, það er málið, það hefur allt þannig sér verið til fyrir. Já. Út að ég er ekkert að með háan stól og svona dót, en með langar á og sleppa nýtrúið. Hérna, ég hefði nú að spura eina, allt er myndið eftir því, þegar að hérna Jón Gísli var á honum hjá þér. Nei, ekki Jón Gísli, verið ekki? Ingi. Ingi var á, hérna, hvaða sprautu við sem var aftan á bílum hjá þér? Þetta var bara gosbrunnur fyrir fólkið. Já, ok, það var sjóið. Allt fyrir sjóið. Sko, Ingi var á sjó. Bíllinn var enga veginn tilbúin. Já. En ég var búinn lofa um að keppa. Og það var eitthvað hérna, fiskivertið og það voru allir að vinna. Ok. Ég var eiginlega einn í þessu og ég sagði hann að headbanking var verið. Hann eitthvað að keipta hana og ætlaði að koma, redda hann í. Og hún kom deginum eftir keppni. Þess að við tókum bara sénsinn að keyra og það vatnið var ekki að fara í olíu, það var að fara úr. Það var ekki þessi mótor? Nei, það var hinn mótorinn. Já. Og vatnið fór bara í vasku, eða loftið fór bara í vaskuöngin, ekki í olíuna. Þess að tókum við bara sénsinn að fara. Já. Og við vissum að það myndi vera eitthvað, þú veist, annarkost myndi vélinn bara fara alveg eða vera með eitthvað svona gospel. Já, ok, var það var bara þrýstingur í? Já, það byrjaði akkurri með gospelunum. Já, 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 ég bara tók vel eftir þessu auðhafnaveri. Já. Ég gleymd að það spurjaði út í þetta. Það er svona, nei, þetta er líka bara svona, hún langaði að keppa og hann er búin að vera úksla dullur hjálpa mér, þessum, mér er alveg sama, bara já. Að keppa. Það er líka það flottur. Já, já, þetta var flott hjá hann, það er bara bíllið var að stríða hann. Ég hefði vilja að bíllið verið lægi og sjá hann keyra. Það skýrir margt úr þessari keppni að heyra þetta. Það er líka skýrir, það sýnir mig svo svolítið í keppninni.
þar var hann nítrólaus, fyrstu þrjárbrautir. Nú! Það er svona gerðist eitthvað. Já, það er svona tiltan sem bara í brautinu á bakkvöld. Það vandaði nítrólaus fyrir að koma á bústinni. Já. Þar sést eiginlega munur eins og. Já, já, ég var mikið að pæli, hvað akkur er hann stoppað þetta? Við vorum með nítróslönguna. Já. Og ég veit ekki hvað gerðist út af því að þegar við opnum fyrir nítrósin, það getur vel verið eitthvað frosnað eða eitthvað. Já. Á gött á þrem stöðum á henni. Á slöngunni? Á slöngunni. Hún er samt svona vírvaðin með svona plast inni. Og hann fekk nítró hvað í þriðju, fjórðu braut, þá fekk hann nítró. Já. Það er svona, það var eiginlega svolítið leðalegt. Það skýðir ýmislegt. Já. Takk fyrir upplýsingarnar. Ekkert mál. Það breytir miklu að horfa að vita þessu. Já, bíllinn var að stríða. Ingi búinn að keyra hérna upp á hrauni. Já. Og hann var fyrsti maður sem braut eitthvað í bílnum. Já, ok. Hvað var brautan? Öxul og eitthvað. En svona, hann alveg kann að keyra sko, hann er ekkert. Og verður hann með hann á sumri? Hann er alveg bókinn sko. Ætla þú verður á sumri eða hann? Yeah. Næsta sumri segi ég. Planið hjá mér er að verða í sumar. Já. En kemur ljós. Ok. Það er ekkert nellt niður? Nei, það getur verið að Ingi eða Sigtor keyri eitthvað líka. Ok. Svona aðeins að skipta þessu niður. Ég hefur lögulega meira hlutan að vinna. Já, ok. Smíða hús og svona? Já, smíðar að hús. Það eru ekki búið með það allum hann í vor? Það verður bara luxus sko. Þá myndir maður bara til Ameríku og eitthvað. En draumurinn er að taka svolítið þátt í sumar og eftir það bara svona hæja aðeins á þessu. Ok. Það er mjög að horfa á þetta, að taka þetta sumar hressilega og taka svo smá básum fyrir lefa hínum kannski aðeins að leika sér. Ok, það er flott. Þannig þarf að gefa góðan anda í liði. Já, já. Þeir, ég er aðalega töð í þeim að keyra sko, þeir vilja helst ekki í keyra sko. Nú, ok. Þeir segja að það kostar alltaf mikið. En ekki að þú borgar þá til læg? Nei, Ingi tók eftir því. Ha? Ingi tók eftir því. Ha, bara lúksusbíllinn keyrir upp á svæðið allt fyrir það. En segðu nú okkar meira hvað þetta gera, þú er búin að mála grindina. Það er búin að smíða allt gólfið nýtt. Nú, af hverju var það? Fyrir að stækka. Ha? Það er búin að stækka, búin að taka mælaborðið. Já. Og núna er bara búin að bolta allt niður og nú þetta taka bara miðjun úr eftir að klára bara. Já. Og búin að lengja sem sagt gólfið. Maður getur sitið aðeins þægilega. Nú getur stækkað aðeins. Já, það er eiginlega svolítið svo leis. Nei, ég var svolítið með lærin og loftið þegar sat ég á hún, sko. Já, ég sat svo mikið upp. Kreftur. Það er svona, ég náði að lengja gólfið, þess vegna kemur vélinn þannig sem inn í kvalbak. Já. Ég bara eitthvað að smíða yfir það. Að ég náði að lengja gólfið eitthvað 7 cm. 7 cm? Já. Það er þú mikið. Já, það er svona að ég næ að tegja aðeins lappinnar. Já. Og færði í stýrið og... Sætið þeir ekki aftar, það kemst ekki aftar. Það kemst ekki aftar, það er bara við krossum. Það er bara þetta, já. Og síðan erum við búin að breyta öllu aftan. Nú, hvað? Stífum okkur eða? Nei, hérna aðalega í bílnum sko. Já, hérna voru stangir. Já. Og bensinstangurinn var hér. Já. Og nú er búið að taka þetta allt hérna. Og vaskassinn hérna er hér. Og vaskassinn fyrir innkjúpulinn hérna megin. Já. Nítróið komið neðar, nítróið var hér. Sem sagt öll þyngdi komið neðar í bílinn. Já, þetta færi allt niður. Já. Bensinstangur úr slökkutæki. Jæja. Sem vigtar 2,5 kg. Var slökkutækin, komið góður. Já. Það er svona, það komið bensíntankurinn neðar. Ég er eiginlega komið með alla hluti jafn neðar og ég get. Já. Til að fá þyngdapunktinn með ennþá meira neður. En segjum við þá annað, verðið gólf undir þessu líka eða? Er ekki skothætt á þessu hérna? Nei, það, þessi vaskar sem var hérna allan tíman. Já. Og hérna er grind og hann er, já, hann sést ekki á honum sko. Meni, ok. Það er svona... Og jafnvel hérna í miðinu líka, það er alveg safe. Já. Allavega það var, það voru hlutir þarna sko. Já. Það voru dælur og eitthvað svona dótt. Það sást aldrei á því sko. En þá er þetta alveg friði. Það vonaði það best allavega. Já, þetta, ég held að þetta réttist. Já. En það er sama fyrir hann kerfið, þú eru ekki dátt við það? Nei, það er bara sama. Segðu mig, hvaða biti er þetta hjá hérna? Hvað er þetta? Beltið. Já, já. Besta beltið. Er eitthvað meira sem þú ertu að lokaðið mér? Eða sagt satt? Sko, hann er búið að taka toppinn, nú er hann boltaðar á, hann var svoðir á. Já. Og hann er búið að gera augu fyrir það allt, síðan núna kemur hérna einhver pingulindill spoiler eða hvað vilja kalla þetta. Já. Og... Vindskeið? Vindskeið. Annars ég er þetta bara svona aðalega frágangur. Það er verið að taka svona auka hlutin úr honum. Það er að
taka allt sem getur bilað. Já, það verður sama body eða ekki? Jú, ég þarf aðeins að breyta hérna, út að ég færi intikulinn hingað. Já. Það intikulinn var réttar hérna, ég þetta bara að breyta á skútum. Lögnin, sko, sanns að inntaki, það verður búin að taka þróttirna hérna sógrenna, við skárum hann sundur á snýrum henni. Nú, af hverju? Út að hún kom inn í kvalbak, kom hérna út. Já, já. Kom svona inn í þetta, hér út, og það kom hérna rör og inn á turbínu. En núna snýrum við, tókum þróttirbóti hérna inn já. Og fer hérna út og beint inn á turbínu. Já, já. Og við erum búin að snúa á turbínunni. Já. Við ætlum að skera gat hérna. Og það kemur loftsýjuboks hérna uppi, inni í bílnum. Já, ok. Við vorum með loftsýjuna því miður yfir púskreininni. Hann fekk alltaf rosa heitt loft inn á sig. Já. En svona við erum núna að fá kaldara loft. Og náttúrulega betra í pollunum og því. Já, reyndar er þetta þannig sem vatnsvörðin í leiðinni. Já. Þá þarf ég ekki að taka þetta rör hérna upp og okkar. En svona við erum að fá ennþá kaldara loft inn og erum svona bæta bara svoleiðis. Meiri sneppu það ekki? Ég veit það ekki. Alla hana kaldra loft. Já. Það segir þessi sjálft. Og kannski bara minni líkur að safna strull á svona í þetta. Já. Það vélasalurinn er svo mikið lokaður með bodyinu. Það er allt klætt sko. Það er lokað á framan. Hann er alveg lokaður. Það er ekkert vatnsjöldlarni inn í þannig? Nei. Það er svona að það var orðið rosa heitt hérna inni þegar þetta var allt í botni sko. Og síðan kleifti það bara. Já. Það var svona alltaf stæðista vandamáli. Hittast í? Já. Og svo mæla þá við því, segirðu? Já. Það er ekki þessi GoPro. Nei. En það verður aðeins starra. Já. Það er okkur að sjá það kannski. Kemur svona digital mæla þá. Það verður smíðað eitthvað utan um það og komi hérna á digital mælabólið. Verður ekki með það í miðjunni, bara við stýrið þetta? Ég var að hugsa það. Það er mér fannst bara geggjum GoPro festað hana, ég veit það ekki. Já. Ég man kannski eftir að kveikja slökk á hana hana. Já, þú meinar. En svona... Heldur það strákarnir munið það ekki? Nei. Nei, ok. Við erum búin að reyna þetta. Hvar var hún hjá þér GoProin? Við vorum ekki með hana, þetta vissum alltaf að glimtum að kveikja hana. En þetta er svolítið litaval núna. Ok. Emil Órens grind og... Það er spurning með bodyð. Hvað er spurning með það? Verður ekki hvítt áfram? Nei. Er málning í búinn eða? Já, þannig sé það. Það er glimmer í búinn. Glimmer í búinn? Já. Fór það alltaf eins ein? Já. En, nei, þá fór okkur bara eins að prófa að breyta. Já, hvað, viltu segja okkur eitthvað? Hugmyndin að hafa bodyð Monster Grind. Monster Grind? Já. Er það ný sponsor eða? Nei, bara. Flip, sko. Bara geggja útlit bara? Bara, ég held að sé ábyrjandi í brekkunum. Já, þú ert náttúrulega ábyrjandi eftir aksturinn að sjá. Það er ekki betra að bíllinn sé líka ábyrjandi. Þannig að sjáum hann í brekkunni. Já, ég er einu bara að hafa gaman þessu, sko. Mér eiginlega, þú veist, bara að hafa sjóið og að hafa gaman þau áhverjandi, sko. Já, já, og sést ekki að hafa gaman sjálfur eða ekki? Jói, þetta er alltaf gaman, sko. Já, ægilega, maður þarf ekki að pæla í því, það er bara gaman og sest undir stýri. Það er hlýtur að vera það. Það er svona, þetta er aðalega fyrir fólkið. Það snýst um að halda sportinu bara uppi og hafa gaman. Ná, hvað er það? Og fólkið þarf að koma og horfa og sjá okkur villisingarnir skemma þetta. Er eitthvað annað sem manst eftir? Það er ekki líka. Þetta er bara svona, ég brenta það í vinnslu. Þetta er aðalega frágangurinn, bara Nei, stóra breytingin er vélinn. Já. Veitir þú, hún fór hvenær var það? 2019? Já, hún fór bara, ég fekk hana tilbaka frá Kapp, hvað, 18. desember eða eitthvað. Núna? Já. Hún var ekkert í fyrirhjáður, eða? Nei. Hún fór árun undan eða ekki? Jó, sko ég fekk, þessi vél var smíðið núna, hún kláraðist núna, hvað, 18. desember eða eitthvað. Já. Og hinvélinn fór sko í fyrra á Akureyri eða í fyrra? Já. Og fór um 20? Já. Last með hana í þá? Ok. Fyrstu keppninni? Sko, stóra vélinn hinn, hún fór hvað 2018 eða eitthvað. Já, ok. Sem sett ég aftur bara venjulega viljar eða, þú veist, með stiflum og hvað. En hún fór aftur og við tókum hann, gerum aðra. Við erum búin að fara með nokkuð vel, sko. Já, ok. Sem þess Honda endis ekki að eiljú? Jú. Ekki þínum höndum. Kannski ekki mínum höndum, sko.
En þá, við fundum alltaf afleiðingarnar þar sem þetta er að koma. Og voru afleiðingarnar Aron Ingi? Afleiðingarnar voru það að ég setti Type R olíudeljan með orginal pönnum. Já, þú sagði okkur frá því við komum síðast. Það voru afleiðingarnar, ég tók ekki eftir. Var hann, lá hún ekki föst í pönnunni? Já, hún lá, veist, það var bara einhver hálfu sentari eða eitthvað. Já, hún var eiginlega sveltan þegar lætin byrjuði, sko. En ekki nógu mikið fyrir að ljósi kemi, sko. En svona, maður var eiginlega bara að geta sveifar á sinni og leguna, sko. Skemmtir þetta þannig? Já. Nei, maður lærir þessu. En þú ert ekki að eiga að hásýnga eða neitt svoleiðis? Nei. Þú ert með þess að svo kvöldu overbeigur? Já, og þetta hefur ekkert klikkað. Nei, nei. Þú hefur ekki brotið okkur segiru? Nei. Bara aðstofað menn? Já. Var það Ingi eða? Já. Hann kennir samt öðrum sko. Að sjálfsög, álfur ökumaður. Já. Hefði líka gesta, sko. Já. Herðu, ég segi það bara takk fyrir að taka móti okkur. Bara takk að þetta fyrir að koma. Alltaf gaman. Ég heiti Aron Ingi, þú ert að horfa á íslensku torfæruna.